Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe. Lakoe awak nyoe. Nyoe peureulée taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syeuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Musti awak nyoe preh kamoe. Sabab pakon? Lam syeuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nibak pintoe inan. Kheun lé bidadari laén, "Treb that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon jih. That jai ngon bang kah. Wak meu'en chip na, wak meu'en selot na, ngon pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe lom." Padahai kon lakoe nyoe piôh bak gob. Peue cit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syeuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syeuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilée, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man ka na tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Bak lakée meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ni keudeh. Kamoe ka na ideh. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Sebab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana han geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi, haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, sebab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue urusan kah? Masalah kon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue urusan kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn yue tapak, Bang. Ma meunyoe bang tamong nuraka, kon ngon pintoe lôn bang mé keudeh sigoe, ma ilôn ho kutamong. Ka payah kututup. Geuh nyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah geutem. Lagée nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut.